حبيبي بعد غيابه عارف قلبي عذابه، سافرت الأفراح، طالت المشاوير، عدى وقت كتير، والحنين أصعب رحلة. رجوعه ليا منايا، يا ريته لسه معايا، يا ريته مني ما راح. كل يوم بيفوت ألف مرة بموت، دي الوحدة مش سهلة. أنا ما نسيتوش كل ده، بكدب لو أقول غير كده، ما نجحتش أبطل أفتكره وأفكر فيه. أيامنا إزاي يرجعوا، أنا صوته ساعات بسمعه، وبتلفت عشان أشوفه ولا بلاقيه. كان ليا فراق حبنا، اشمعنى احنا اللي اخترتنا؟ مش كنت تسيبنا كملنا، هتخسر ايه؟ الله يجازيك، روح بقى، غربتنا من آخر لقاء، وبنت صورة عالي بينا، تهنا من بعديك. حبيبي بعد غيابه عرف قلبي عذاب، سافرت الأفراح، طالت المشاوير، عدى وقت كتير، والحنين أصعب رحلة. رجوعه ليا منايا، يا ريته لسه معايا، يا ريته مني ما راح. كل يوم بيفوت ألف مرة بموت، دي الوحدة مش سهلة. Maskè langngè' sè dhâddhi ancora, pagghun teptep masèttonga. Demi Allah, bulâ dâ' dhika cè' nèserra. Talèbât sennengnga atè, bulâ andi' lakè. kapental patè. Atè bulâ parcajâ, mangkèn bâdâ sè ajâgâ. Tang odi' la samporna, amarghâ bâdâ Tika. Akadhi sonar arè sè materrang dâ' ka atè. Bânnè coma ghun mèmpè, cintana tolos ka atè. Nyello' aèng ka somorra, nyèram bhungka ngarep buwâna. Moghâ langgheng saomorra, sossa senneng è kaduwâna. Talèbât sennengnga atè, bulâ andi' lakè. Moghâ terros jhudhu bân pastè èkapental patè. وزد عزيم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك أشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم وترجمان لسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم سيد الكونين وأشرف الثقلين أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه، ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. يا حجرة ضمت جمال محمد، حويت كريما سيدا كاملا بدرا. مضى العمر مني يا حبيبي وانقضى، ولم تسمح لي الأيام أن أنظر الحجرا. مضى العمر مني يا محمد وانقضى، ولم تسمح لي الأيام أن أنظر الحجرا. وعظم على سيد المرسلين أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد، ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. حبيبتي أنت. أحبك مثل ما أنت. أحبك كيفما كنت ومهما كان مهما أنت حبيبتي أنت زوجتي أنت حبيبتي أنت حلالي أنت، لا أخشى عذولا همه مقتي. لقد أذن الزمان لنا بوصل غير منبت. سقيت الحب في قلبي بحسن الفعل والسمت. يغيب السعد إن غبت ويصفو العيش إن جئت. نهاري كادح حتى إذا ما عدت للبيت لقيتك فانجلى عني ضناي إذا تبسمت. أحبك مثل ما أنت. أحبك كيفما كنت ومهما كان مهما أنت حبيبتي أنت زوجتي أنت حبيبتي أنت. تضيق بي الحياة إذا بها يوما تبرمت، فأسعى جاهدا حتى أحقق ما تمنيت. هنائي أنت فلتهنئي بدفء الحب ما عشت، فروحانا قد ائتلفا كمثل الأرض والنبت. يا أملي ويا سكني ويا أنسي وملهمتي. مهما ضاقت الأيام إن طبت. فيا أملي ويا سكني ويا أنسي وملهمتي، يطيب العيش مهما ضاقت الأيام إن طبت، أيام إن طبت. أحبك مثل ما أنت. أحبك كيفما كنت ومهما كان مهما أنت حبيبتي أنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، Samahatal fudhala wal kurama sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâ para alim ulama, para kèyaè, wabil khusus ajunanèpon sè molja Al Habib Muhsin Assegaf, ajunanèpon sè molja Kèyaè Haji Ubaidillah Mustafa, ta' katèngghâlân ajunanèpon sè molja Kèyaè Haji Masduki, beserta sadhâjâ para kèyaè, para asatidz sè laèn. Nyo'on pangapora, abdhina ta' bisa nyebbhuttaghi asma molja padâ panjhennengngan sèttong per sèttong. Namong sedikit pun bâdhân kaulâ ta' ngorangè rasa hormat bân ta'dhim dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Tokoh masyarakat, utamanya Bapak Kepala Desa setempat, èngghi ka'dinto Bapak Kepala Desa Tambak Pocok beserta jajaran aparaturnya sè sanget bâdhân kaulâ hormati. Sohibul hajah, pihak tuan rumah sekeluarga, sareng sadhâjâ para undangan, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, neng kasempadhân sèyang arè mangkèn dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sareng Ghustè Allah èparèngè nè'mat sè cè' bânnya'na. Di antara nè'mat sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah èngghi ka'dinto nè'mat sehat, nè'mat sempat, abhâreng hidayah taufik dâri Allah, sahèngga dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan bisa along-polong, bisa apol-kompol, memenuhi undangan sohibul hajah, èngghi ka'dinto è dâlem acara walimatul arus atau resepsi pernikahan antara Saudari Raudhah sareng suami tercintaèpon Mas Dawi. Ngèrèng padâ du'aaghi samoghâ'â mantan sè kaduwâ sareng Ghustè Allah èpadhâddhiyâ lakè binè sè barokah, èpadhâddhiyâ jhujhudhuwân sè langgeng dâri dhunnya kantos akhèrat, bergelimang dalam mawaddata warahmah, sarta èpaceppet aghâdhuwân pottra sè soleh solehah, èpaghâmpang urusan rejekkèna. Amin, Allahumma amin. Para bapa', èbhu hadirin sanget bâdhân kaulâ molja'aghi. Ghellâ' sareng MC dhân kaulâ èparèng onèng, abdhina èparèngè tello' tugas. Sè partama èpakon narèma, duwâ' èpakon sakonè' aparèng nasèhat pernikahan, sekaligus èpakon notop kalabân du'a. Nèka three in one nèka para rabu. Tello' tugas èkadhibi'i, paket hemat nèka. Pon para bapa', èbhu hadirin sanget bâdhân kaulâ amolja'aghi. Partama, dhân kaulâ ajâwâb sadhâjâ amanah-amanah sè ampon èsampayaghi sareng bhisan mantan lakè'. Sè ka'dimma ghellâ' bhisan mantan lakè' ngatorraghi salam ta'dhim, ngatorraghi salam songkem sè aropa sègot salam, maka sareng abdhina èjâwâb kalabân jâwâbhân alaika wa alaihimissalam warahmatullahi wabarakatuh. Bhisan mantan lakè' matamoy dâ' ka'dinto tempat, tako' padâ panjhennengngan selaku tamoy mangghi'i bâdâ hal-hal sè korang saè, mongghu pangghâliyân padâ panjhennengngan, baik tor-ator ataupun panyambudhân sè korang sopan. Bâdhân kaulâ atas nama bhisan mantan binè' nyo'on pangapora sè rajâ-rajâèpon. Atas rabuna sadhâjâ para undangan, kong-langkong para alim, para ulama, bâdhân kaulâ bânnya' ngatorraghi sakalangkong sè cè' rajâna, kalabân iringan du'a, jazakumullah ahsanal jaza wa ajran adzima. Amin, Allahumma amin. Jhughân ghellâ' bhisan mantan lakè' mekta pan-sanapan amanah. Abhâkta pan-sanapan hadiyatul walimah atau shadaqatul walimah sè èbhâkta sareng rombongan bhisan mantan lakè', maka sareng abdhina èjâwâb, bâdhân kaulâ bânnya' ngatorraghi sakalangkong sè cè' rajâna atas sadhâjâ tan-bhântan sè èbhâkta, baik sè èbâghi langsung ghellâ' neng è attas panggung ataupun sè èbhâkta sareng rombongan. Bâdhân kaulâ bânnya' ngatorraghi sakalangkong sè cè' rajâna, Samoghâ'â bâdâna tan-bhântan ka'ènto dhâddhi ikadhân talè jhujhudhuwân antara mantan sè kaduwâ, sahèngga parnikahanèpon ta' ga'-pegga' dhâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin. Bhisan mantan lakè' ghellâ' jhughân sacara adat massra'aghi ana' mantan lakè' sè anyama Mas Dawi dâ' kalowarga bhisan mantan binè' sè bâdâ neng ka'dinto tempat. Maka sareng abdhina èjâwâb kalabân èawwali dhâbu, "Bismillah, alhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah." Molaè dhâddhi mangkèn sacara adat bhâdhân kaulâ narèma maso'eng ana' mantan lakè' sè anyama Mas Dawi dâ' kalowarga bhisan mantan binè' sè bâdâ neng è ka'dinto tempat. Ètarèma'a kalabân bhunga atè bân lapang dhâdhâ. Bhunten ta' èangghebbhâ sabâgâi ana' manto, tapè èangghebbhâ sabâgâi ana' poto. Sahèngga fa insyaallah kalowarga sè bâdâ neng ka'dinto tantona siap aparèng bimbingan, nasèhat, arahan-arahan sè saè, sopajâ parnikahanèpon dhâddhi parnikahan sè bersimbolkan baiti jannati, rumahku surgaku. Amin, Allahumma. Para rabu sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, anapa mè' parlo èdu'aaghi bi' dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan mantan sè kaduwâ ka'ènto, sopajâ parnikahanna dhâddhi parnikahan sè langgheng ta' ga'-pegga' dhâri dhunnya kantos akhèrat? Karna para rabu sè anyama parnikahan ka'ènto, orèng sè menjalani parnikahan tantona kabâdâ'ânna ka'ènto ta' saterrossa bhunga malolo. Terkadang orèng akaluwarga ka'ènto ampo bhunga, terkadang ampo sossa. Mèlana èdhâbuwâghi bi' para ulama, orèng anika ka'ènto padâna bân nompa' parao. An-nikah karakibis safinah. Orèng anika, orèng akaluwarga ka'ènto padâna bân orèng nompa' kapal. Anapa orèng anika ka'ènto mè' èpadâ'âghi bân orèng nompa' parao? Karna kabâdâ'ân orèng sè nompa' parao ka'ènto ta' saterrossa bhunga, terkadang senneng, terkadang bhunga. Sanèka jhughân orèng lakè binè ka'ènto kabâdâ'ânna terkadang senneng, terkadang bhunga. Coba olatè para rabu, orèng ka'ènto mon nompa' parao, ghi' nyar-anyar ongghâ dâ' ka parao, nèka senneng luar biasa. Bhunga luar biasa. Anapa? Bânnya' sè ngater ka palabbhuwân. Kalowargana ngèrèng sadhâjâ untuk ngater. Ketika orèng ka'ènto naè'a dâ' ka attas parao, awal-awal ongghâ bhâkal ngolatè pemandangan-pemandangan yang indah. Senneng ketika awal-awal ongghâ ka attas parao. Tapè ketika parao ka'ènto ampon sajân ka tengnga tasè', sajân bâdâ ombak yang menerjang, maka mulai muncul kasossa'an, mulai muncul katako'an. Tapè sè palèng penting, sebesar apapun ombak yang menerjang, orèng sè naè' parao ka'ènto jhâ' sampè' ngambil keputusan alonca' dâri kapal. Orèng sè noro' parao ka'ènto harus betul-betul parcajâ dâ' ka sè nyetir, dâ' ka nahkodana, bahwa mereka ka'ènto bisa abhâkta panompangnga dâ' ka tojjhuwân kalabân salamet. Luar biasa orèng sè nompa' parao ka'ènto ketika bâdâ è tengnga bâdâ terjangan ombak nèka sossa para rabu. Lah, ketika ombak molaè sajân tadâ', sajân semma' dâ' ka tojjhuwân, maka muncul polè kasennengngan neng è atè. Sanèka jhughân orèng lakè binè para rabu. Orèng lakè binè setidaknya ka'ènto akan mengalami tiga fase kabâdâ'ân dalam kehidupan berumah tangga. Napa ka'ènto? Orèng lakè binè sè pertama akan memasuki awal-awal pernikahan fase romantis. Orèng mon anyar alakè, orèng mon anyar abinè ka'ènto bhâkal pertama memasuki fase romantis. Mon ghi' anèka anyar ollè samènggu, senneng napa ta' senneng? Senneng nga' mantan sè kaduwâ ka'ènto. Bilâ sè akabin mantan sè kaduwâ? Mantan anyar apa mantan laju nè? Nah, bilâ sè akad nè? Nah, ollè sabulân. Mungkin ghi' sabulân nèka ghi' anyar, ghi' napa ènggi? Mon mantan anyar nèka senneng para rabu. Karna napa? Karna sè èolatè dâri pasangan, yang ditunjukkan dâri pasangan ka'ènto adalah penampilan dan hal-hal yang terbaik. Mèlana ketika sè lakè ajhelling ka sè binè', maka akan melihat istrinya adalah wanita yang paling cantik. Sanèka jhughân sè binè' ketika ajhelling sè lakè', maka sè lakè' ketika èjhelling adalah seakan-akan wanita yang paling tampan. Tadâ' rèng lakè' laèn sè lebbi ghântheng daripada lakèna. Ènggi napa ènggi? Bâuna kènto'eng mon ghi' anyar para rabu. Abâu nangka, ènggi napa ènggi? Ènggi, mon ghi' sabulân nèka ghi' abâu nangka. Mon la ollè sataon, bânnè abu nangka, abu sampa. Bâuna pellona mon ghi' anyar abu durin. Mon la ollè sataon, 2 taon, abu pacarrèn. Biyasa ka'dinto ketika fase-fase romantis awal-awal menikah, nèka bhâkal senneng, bhâkal bhunga. Lah, ketika pernikahan ka'dinto terus berjalan, orèng lakè binè ka'dinto bhâkal memasuki fase kedua, èngghi ka'dinto fase konflik. Lah, ketika rèng lakè binè nèka maso' dâ' fase konflik, maka terkadang dalam rumah tangga ka'dinto muncul percikan-percikan pertengkaran, muncul hal-hal sè ta' èkacocoki dâri pasangan, karena ketika sudah lambat laun mengalami bahtera rumah tangga, menjalani bahtera rumah tangga, bhâkal muncul sifat-sifat asli dâri pasangan. Sè lakè' nèka, mon la ollè sataon, 2 taon, sifat aslina kalowar, para rabu. Jhâ' dhujân tèdung, jhâ' akento'an, èpangghi kabbhi mon ollè sataon nèka. Sanèka jhughân sè binè' ketika asarèn ngorok, èpangghi. Sehingga terjadi konflik di antara mereka berdua. Lah, è dâlem fase kedua ka'dinto adalah fase sè palèng rawan. Orèng lakè binè ka'dinto manabi ta' bisa ber-sabbhâr ongghu sampè' terjadi perceraian. Maka penting, è dâlem mengalami fase kedua ka'dinto, tahapan kedua è dâlem lakè binè ka'dinto, harus saling bisa beradaptasi, menyesuaikan terhadap karakter masing-masing, sehingga pernikahanèpon terus berkelanjutan, ta' ghâ'-peggâ' sampè' matè. Semoga mantan sè kedua akadhi ka'dintoa. Amin, Allahumma. Nèka mon fase kedua terkadang banyak masalah, baik masalah tugas rumah tangga, baik dalam masalah ka'dinto ekonomi, ataupun dalam masalah ta' dhik aghâdhuwân keturunan. Nèka biyasana muncul neng fase kedua ka'dinto. Tapè ketika bisa beradaptasi, maka orèng lakè binè ka'dinto bhâkal memasuki fase ketiga dalam rumah tangga, èngghi ka'dinto fase stabil, fase komitmen. Lah, ketika ampon maso' dâ' ka fase ketiga ka'dinto, orèng lakè binè ka'dinto ampon sajân tennang kabâdâ'ân kalowargana, sajân damai kaodi'na. Anapa? Karena orèng ka'dinto lakè binè ghi' bhuru ampon sudah beradaptasi terhadap karakter dari masing-masing pasangan. Biyasana orèng sè ampon dâlem rumah tangga ka'dinto maso' dâ' fase stabil nèka ketika rèng lakè binè ka'dinto pon ekonomina sajân lancar lalakonna, pon la aghâdhuwân keturunan-keturunan sè saè, nèka biyasana rumah tangga ka'dinto dhâddhi rumah tangga sè damai, dhâddhi rumah tangga sè samporna. Semogaa mantan sè kedua akadhi ka'dintoa, rumah tanggana dhâddhi rumah tangga sè abhâkta katennangan dâlem kaodi'na. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Lah, samangkèn para rabu, kadhi napa carana rumah tangga ka'dinto mon terro dhâddhiyâ rumah tangga sè sakinah mawaddah warahmah, dhâddhi rumah tangga sè betul-betul abhâkta katennangan? Saèstona para rabu, carana Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an ampon memberikan bocoran dâ' ka orèng lakè binè, ketika rumah tanggana ka'dinto terro dhâddhi rumah tangga sè damai, dhâddhi rumah tangga sè betul-betul langgeng dâri dhunnya kantos akhèrat, ka'dinto carana namong duwâ' sè èajhâri sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an. Napa ka'dinto? Sè partama, tolong adhebbhi pasanganmu, gaulilah pasanganmu, hadapilah pasanganmu dengan sebaik-baiknya. Sè nomer duwâ', mon bâdâ sè ta' saè dâri pasangan, bâdâ karakter-karakter sè ta' cocok menurut abâ'na dâri pasangan, bâdâ cobâ'ân dalam rumah tangga, maka hadapi dengan kesabaran. Duwâ' nèka koncina para rabu. Bilâna Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an ka'dinto ampon adhâbu, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." Dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, orèng lakè binè ka'dinto mon terro saèya para rabu, sè partama dhâbuna Allah, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Perlakukan pasanganmu dengan sebaik-baiknya. Sè lakè' harus memperlakukan pasangannya, istrinya dengan baik. Sanèka jhughân sè binè' harus bisa memperlakukan suaminya dengan baik. Sè lakè' harus bisa menjalankan tugas-tugas seorang suami yang memberikan nafkah, memberikan pendidikan serta perhatian dan kasih sayang. Sanèka jhughân sè binè' harus bisa menjadi istri yang betul-betul menjalankan kewajibannya kepada suami, selalu patuh terhadap parèntana sè lakè'. Sè lakè' nèka ketika bermuasyarah bil ma'ruf terhadap rajina, memperlakukan rajina harus memperlakukan dengan lemah lembut. Orèng lakè' ta' ollè pang-ghâmpang nokol ka sè binè'. Ngèdhing mantan lakè'? Jhâ' pang-ghâmpang nokol. Anapa mè' sakènto? Orèng lakè' mon terro langgeng è dhâlem rumah tangga harus memperlakukan pasangan dengan lemah lembut. Tapè dhâbuna para ulama, para rabu, rèng lakè' nèka pakon palemmes, pakon palembu' dâ' ka binè nèka mon è lowar. Mon è amper, palemmes, mon è jhâlân, è adâ'eng roma, nèka palemah lembut, tapè mon neng è kamar, jhâ' palemmes. Pagerrâ. Ngèdhing mantan. Mon è lowar palemmes ta' ponapa, tapè mon è kamar pagerrâ. Anapa kaulâ adhâbu lagu nèka? Karna nèka dhâbuna sala sèttong ulama asmana Ahnaf bin Qais. Beliau adhâbu, "Idza aradtum an tuhibbakumun nisa, fa'asyiruhunna bi ahsanil akhlaq, wa jami'uhunna bi aqbahil jima'." Dhâbuna Ahnaf bin Qais, "Panjhennengngan rèng lakè' mon terro èkasennengnganna, mon terro èkasayanganna bi' binèna, maka perlakukan binèna sampèyan dengan bagus, tapè mon apolong tèdung, ka'ènto perlakukan istrimu dengan seganas-ganasnya berhubungan badan." Ca'èpon para rabu. Artèna kadhi napa? Mon è lowar, ka'ènto lakar palemah lembut, palemmes, tapè mon è dhâlem kamar, nèka pagerrâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Pon sanèka jhughân sè binè'. Ketika rumah tangga ka'ènto mon terro dhâddhi rumah tangga sè saè, tunjukkan penampilan-penampilan terbaik dari panjhennengngan terhadap lakèna panjhennengngan. Panjhennengngan raddhin bânnè karo kalowar malolo, tapè ketika apolong kalabân rajina sampèyan, sampèyan harus jhughân menunjukkan penampilan terbaik. Sopajâ napa? Sopajâ lakèna sampèyan nèka selalu senneng terhadap panjhennengngan. Anapa mè' sakènto para rabu? Karna serrèng dân kaulâ mator neng è tan-mantan. Ètip ka'ènto manabi lakèna panjhennengngan terro ta' maliriki wanita laèn, non-ghâlânon ta' asalingkuwa bân rèng binè' laèn, sampèyan mon è adâ'eng lakèna paraddhin paro'om. Anapa mè' sakènto? Karna rèng lakè' nèka para rabu padâna bân kocèng. Sedangkan orèng binè' padâna bân jhuko'. Lakar bur-leburrâ kocèng nèka jhuko'. Jhuko' nèka lakar bur-leburrâ kocèng. La jhuko' mon terro èkakana bi' kocèng, nèka èngghi palappaè panyaman, palappaè paseddhâ. Maka jhuko' nèka bhâkal èkakan bi' kocèng. Èngghi manabi jhuko' nèka jhuko' budhu, kotor, akhèrra jhuko' ka'ènto ta' èkakan bi' kocèng, kocèng pas nyarè jhuko' laèn. Èngghi napa èngghi? La sanèka jhughân lakèna sampèyan, Bu'. Manabi sampèyan è adâ'eng lakèna adhândhân èparo'om, maka panjhennengngan bhâkal dinikmati dengan saè sareng lakèna sampèyan. Tapè manabi sampèyan ta' toman adhândhândhân, na'udzubillah, lakèna sampèyan mon ta' patè kowat imanna bhâkal melirik wanita laèn. Na'udzubillahi min dzalik. Karna sanèka para rabu, pon, kaulâ manjhengngaghi. Bi' dân kaulâ èparèngana rahasia. Orèng lakè' bân orèng binè' ka'ènto, perasaanna ka pasangan, perasaanna ka lawan jenis nèka ta' padâ, para rabu. Mon orèng lakè' lebur ka rèng binè' ka'ènto, nèka perasaanna tadâ' abâ-obâ, selalu istiqomah. Tapè manabi orèng binè' lebur ka rèng lakè', nèka abâ-obâ sesuai dengan atambâna omor. Coba mangkèn buktèyaghi, ghi. Orèng binè' nèka lebur ka rèng lakè', mon rèng binè' nèka ghi' omor 20 taon, nèka biyasana rèng binè' lebur ka rèng lakè' sè ghântheng. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mangkana dât-ngodâdhân bâ'-embâ' nèka mon nyarè lakè', nyarè sè ghântheng, adâ'. Karna biyasana rèng binè' nèka mon ghi' omor 20 taon lebur ka rèng lakè' ghântheng. Tapè ketika rèng binè' ka'ènto ampon omor 30, omor 30 taon, nèka perasaanna ka rèng lakè' laèn, para rabu. Aobâ. Rèng binè' mor omor 20 taon, nèka biyasana omor 30 taon, nèka biyasana rèng binè' lo' lebur ka rèng lakè' ghântheng. Tapè lebur ka rèng lakè' mapan. Lebur ka rèng lakè' sè bânnya' pèssèna. Èngghi napa èngghi? Bhender, Bu'? Èngghi, nèka ngako sadhâjâ nèka. Èngghi. La, mon rèng binè' la omor 40 taon, aobâ polè parasaan. Biyasana orèng binè' nèka mon la omor 40 taon, lebur dâ' ka rèng lakè' sè andi' kedudukan, sè andi' jabatan. Mangkana mon bâdâ lakèna pas dhâddhi dhâddhi kalèbun, lakèna pas dhâddhi camat saompamana, pas ongghâ ka attas panggung asambudhân. Terkadang binèna ka'issa' aghudhek dâ' kancana. "Kakè tao, Bu', aro tang lakè," ko. Èngghi napa èngghi? Èngghi. La, ketika rèng binè' ampon omor 50, omor 60, perasaanna obâ polè. Biyasana orèng binè' nèko mon la seppo omor 60, lebur ka rèng lakè' sè setia, sè selalu ada. Sè sakèra'a mon akemmè ka jeddhing bâdâ sè ngater, lebur nga' kissa para rabu. Èngghi napa èngghi? La lo' mèkkèr bânnya' pèssèna mon omor 60 nèka. Nyarè rèng lakè' sakèra'a bisa èghâbây mon nonton entara ka jeddhing ka'dissa'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Tapè manabi rèng lakè' lebur ka rèng binè', nèka parasaanna ta' abâ-obâ walaupun omor atamba. Orèng lakè' omor 20 taon, pagghun lebur ka rèng binè' raddhin. Omor 30 taon sè èkaleburi rèng binè', rèng binè', omor 40 taon sè èkaleburi rèng binè', rèng binè', sampè' omor 60 la bâ'-embâ sakalèpon, ètanya'aghi, "Bâ' lebur kakè bâ' ka rèng binè' wa' raddhin?" Pagghun ajâwâb, "Lebur engko', Cong." Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mangkana panjhennengngan kodhu betul-betul paham dâ' karakter pasangan panjhennengngan sadhâjâ. Maka dhâri ka'dinto, panjhennengngan, Bu', karna ampon onèng karakter rèng lakè', rèng lakè' nèka senneng ka rèng binè' sè raddhin, walaupun lakèna panjhennengngan nèka usianya sudah berlanjut, maka panjhennengngan mangkèn aobâ. Mon èadâ'eng pasangan, èadâ'eng lakèna, panjhennengngan harus tunjukkan penampilan-penampilan yang tercantik. Èngghi sanèka jhughân, Pa'-bapa', karna panjhennengngan nèka ampon onèng rahasiana rèng binè', kong-langkong la akaluwarga ollè omor 30 taon ka attas sè binè', maka panjhennengngan pon wajah ghântheng nèka urusan dhi-budhi, sè palèng penting pabhâjheng alako, kong-langkong kalakowan sè halal, insyaallah ollèna barokah. Amin, Allahumma. Pon, para bapa', ibu hadirin sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, nèka sè pertama. Rahasia rumah tangga ka'dinto mon terro saèya, perlakukan pasanganmu dengan baik. Pon. Sè nomer duwâ', para rabu, rumah tangga ka'dinto mon terro saèya, dhâbuna Allah è dhâlem Al-Qur'an, "Fa in karihtumuhunna ay fasbiru, fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." Mon bâdâ sè ta' èkacocogi dhâri sèfadda pasangan, ka'dinto pakon adhebbhi dengan kasabbhârân. Tanto, è dhâlem rumah tangga ka'dinto, dhâri pasangan dân kaulâ ajunan mesthè bâdâ karakter-karakter, mesthè bâdâ sifat-sifat sè ta' cocok. Maka, kata' cocoghân ka'dinto jhâ' dhâddhiyâghi sarana bagi dân kaulâ ajunan untuk dhâddhi peccana rumah tangga, tapè harus dhâddhiyâghi pelantara bagi dân kaulâ ajunan untuk bisa beradaptasi, bisa sabar menghadapi kata'saèyan karakter ka'dinto, sehingga rumah tangga ka'dinto dhâddhi rumah tangga sè terros kekal abadi dhâri dhunnya kantos ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng lakè binè ka'dinto mon soro cocok terros ta' kèra to bisa, èngghi napa èngghi? Tapè sè bisa kadhi napa? Cok-nyocokaghi. Mon soro terros akor malolo, soro jhâ' atokar, nèka ta' kèra to bisa. Tapè sè palèng penting, biyasa è dhâlem rumah tangga nèka terjadi pertengkaran, tapè pertengkaran ka'dinto jhâ' dhâddhiyâghi lan-jhâlân atellaghân, sehingga pernikahanèpon dhâddhi pernikahan sè kekal abadi. Alhamdulillah. Coba contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ka'dinto para rabu, pernah diceritakan dalam sèttong riwayat, pernah Rasulullah ka'dinto palèman dhâri masjid kamalemman. Palèman dhâri masjid ka dhâlemma ka'dinto kamalemman. Siti Aisyah rajina Rasulullah ka'dinto ampon ngantos Rasulullah ka'dinto neng è dhâlemma sampè' tasarèn. Labâng ampon èkonci. Ketika Rasulullah ka'dinto entar dâ' ka dhâlemma palèman kamalemman, bi' Rasulullah èologi salam, èthok-thok bi' Rasulullah pagghun ta' nyaot Siti Aisyah dhâri dhâlem, karna Siti Aisyah ka'dinto ampon asarèn. Sehingga Rasulullah faham bahwa Siti Aisyah ka'dinto tasarèn. Napa sè èkalako bi' Rasulullah? Rasulullah bânnè pas ngamok para rabu, polana ta' èbukka'è labâng. Napa? Rasulullah nèka pas ngampar sajâdâ, pas tèdung è adâ'na labângnga Siti Aisyah. Sampè' ka'dinto sobbhu para rabu. Lah, ketika para' sobbhu Siti Aisyah ka'dinto jâgâ, èoladhi neng è sekitar compo' nèka neng è dhâlem kamar Rasulullah ka'dinto ta' èpangghi. Siti Aisyah molaè curiga, Siti Aisyah ka'dinto molaè sossa karna Rasulullah lo' ghi' palèman. Ketika bi' Siti Aisyah èbukka' neng è labâng, ka'dinto ternyata è seddhi'na labâng Rasulullah tempona asarèn neng seddhi'na labâng ngampar sajâdâ. Napa sè terjadi ketika Rasulullah ka'dinto ngejjhit polana labâng èbukka'? Rasulullah sareng Siti Aisyah ka'dinto bukan saling menyalahkan antara satu dengan yang lain, tapi mereka berdua ka'dinto saling memaklumi, saling memaafkan antara satu dengan yang lain. Siti Aisyah bâ adhâbu dâ' ka Rasulullah, "Saporana, ya Rasul, dân kaulâ malem ta' mokka'aghi labâng karna dân kaulâ tasarèn, ya Rasul. Kaulâ sè sala, ya Rasul." Rasulullah ajâwâb, "Enjâ', Aisyah, bânnè kakè sè sala, engko' sè sala polana engko' sè molè malem ghâllu, èkowa." Dhâddhi beliau ka'dinto rèng lakè binè, Rasulullah sareng Siti Aisyah ka'dinto bânnè arebbhu' mennang, tapè arebbhu' kala, patang mènta sapora, sehingga rumah tangga beliau ka'dinto dhâddhi rumah tangga yang romantis. Coba teppa' ka dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan. Èngghi napa èngghi? Wah, lakèna sampèyan, Bu', molè dâri kardhu, kol 2 atok-tok-toghân, "Lè', Lè', bukka', Lè'," kowa. Lodhik èbukka' bi' sè binè' para rabu. Èdhâr-dhâr, èdhâr-dhâr ngejjhit sè binè'. Pas èbukka'aghi labâng, ra-kèra sè binè' nyaot kadhi napa? Insyaallah kiyamat ghu-lagghu para rabu. Èngghi napa èngghi? Jhâreng ta' nyonto sè padâ Rasulullah, saling memaafkan antara satu dengan yang lain. Pernah jhughân ka'dinto para rabu, sè parlo ètèro bi' dân kaulâ ajunan dâri akhlakka Rasulullah. Rasulullah ka'dinto pernah sèttong arè ka'dinto ketika ghi' lagghu atanya dâ' ka rajina, "Hal indakum syai'?" "Eh, tang binè, pola satèya, yâ, arè satèya ghi' lagghu rè bâdâ dhâ'ârân, yâ?" Èjâwâb bi' rajina, "Sobung, ya Rasul, sobung sè èdhâ'ârâ mangkèn." Kadhi napa akhlakka Rasulullah? Rasulullah pas adhâbu, "Inni idzan shaim." Oh, mon dâ' iyâ engko' apasa'a. Napa sè parlo èconto bi' dân kaulâ ajunan? Ketika dân kaulâ ajunan ghi' lagghu pas ta' mangghi kopi, pas ta' mangghi nasè', ta' mangghi dhâ'ârân, tinggal matè pamaghi dân kaulâ ajunan ta' bisa nèro pasana Rasulullah, pola-pola bisa nèro sabbhârrâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lo' mangghi dhâ'ârân ghi' lagghu, tinggal ta' osa apasa panjhennengngan. Sè palèng penting panjhennengngan ka'dinto nèro sabbhârrâ Rasulullah, ta' ngamok dâ' ka rajina ketika ta' mangghi dhâ'ârân. Samangkèn nèka tabâlik, kapang ta' mangghi kopi ghi' lagghu, ampon èanyang sè binè'. Èngghi napa èngghi? Padahal sè lakè' bâk-abâk semmo ta' patè aberri' dâ' ka bâlânjhâ, pas kapang ta' mangghi kopi bân dhâ'ârân, pas ngamok ka sè binè'. Sehingga rumah tangga ka'dinto ta' dhâddhi rumah tangga sè kekal abadi. Èngghi sanèka jhughân para rabu, tantona dâlem rumah tangga ka'dinto sè palèng serrèng panjhennengngan ngolatè dâri rajina panjhennengngan ka'dinto, orèng binè' ka'dinto aghâdhuwân sèfat ngomèlan. Onèng ngomèlan. Orèng binè' ka'dinto nun-ghâlânon andi' sèfat bânnya' dhâbu, bânnya' ghighir ka sè lakè'. Maka sè lakè' harus bisa memahami karakter orèng binè', harus bisa sabbhâr menghadapi ngomèlla binè'. Karna panjhennengngan mon bisa sabbhâr ngadhebbhi ngomèlla binè, maka panjhennengngan termaso' orèng sè molja è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Al-Ghazali è dâlem kètab Ihya Ulumuddin ka'dinto adhâbu, "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil auliya." Sabbhâr ngadhebbhi lèsanna orèng binè', cerewetda orèng binè', ka'dinto merupakan tandhâna orèng ka'dinto èangkaddhâ wali sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sampèyan mon andi' binè calèpèr, pasabbhâr, Pa'. Pola sampèyan nèka bi' Allah èpadhâddhiyâ wali. Amin, Allahumma. Lambâ' nèka para rabu, sakejjhâ' nèka kaulâ pas ampon nèka. Terakhir. Lambâ' nèka bâdâ sèttong wali besar. Nèka termaso' sala sèttong wali kutub. Nyamana Syekh Ahmad Ar-Rifai, ka'dinto. Syekh Ahmad Ar-Rifai. Bâdâ empa' wali kutub ka'dinto manabi bi' dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan ètawassuli. Manabi empa' wali ka'dinto bi' dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan èhususi, èfatèhaè, maka dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan aghâdhuwân hajhât napa saos, bi' Allah bhâkal èkabul. Sèra'an sè empa' ka'dinto, sè partama èngghi ka'dinto Syekh Ahmad Ar-Rifai. Nomer duwâ' Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sè nomer tello' Syekh Ahmad Al-Badawi. Sè nomer empa' èngghi ka'dinto Syekh Ibrahim Ad-Dasuki. Empa' ka'dinto termaso' tingkatan wali palèng tèngghi. Mon èhusus sè empa' nèka termaso' dân kaulâ ajunan manabi aghâdhuwân hajhât, hajhât dhunnya maupun hajhât akhèrat, insyaallah bi' Allah bhâkal ètekkanè. La, di antara wali sè empa' ka'dinto bâdâ nyamana, wali ka'dinto nyamana adalah Syekh Ahmad Ar-Rifai. Syekh Ahmad Ar-Rifai ka'dinto para rabu pernah neng sèttong carèta, sala sèttong santrèna ka'dinto neng sèng malemma ka'dinto amèmpè. Amèmpè tapangghi sareng ghuruna sè ka'dimma. Ghuruna ka'dinto èpangghi neng è sowarghâ, neng sèttong istana sè luar biasa megghâ neng è sowarghâ, sedang menikmati kenikmatan-kenikmatan sowarghâ. Ternyata ghuruna Santrè ghi' bhuru sè anyama Syekh Ahmad Ar-Rifai bi' Allah èsiyappaghi istana sè megghâ neng è sowarghâ. Akhèrra para rabu kapangghi lagghuna jâgâ santrè ka'ènto, bhunga karna ghuruna bi' Allah èsiyappaghi istana sè lowar biyasa neng è sowarghâ. Akhèrra santrè ka'ènto hajhât nyabis dâ' ka ghuruna Syekh Ahmad Ar-Rifai, ternyata ketika dâpa' dâ' ka dâlemma, Syekh Ahmad Ar-Rifai ka'ènto temmo èghighiri sareng binèna. Syekh Ahmad Rifai ka'ènto ternyata aghâdhuwân binè sè kerrèng lowar biyasa, sè cèlèpèr lowar biyasa, bahkan bânnè karo bânnya' dhâbu, nèka nokolan ka lakè para rabu. Torè, è gimma bâdâ ka'ènto nèka, bâdâ rèng binè sakèng kerrèngnga pas sampè' sè lakè sè ètokol. Bâdâ napa bhunten? Lah, Syekh Ahmad Ar-Rifai ka'ènto para rabu, binèna ka'ènto bânnè suka ngomel malolo. Tapè sakèng kerrèngnga binèna ka'ènto, Syekh Ahmad Ar-Rifai ètokol para rabu. Ketika entar ka dâlemma santrè ka'ènto hajhât aberri'â kabhâr senneng dâ' ka ghuruna Syekh Ahmad Ar-Rifai, ternyata ka'ènto Syekh Ahmad Ar-Rifai temmo ètokol, temmo èghighir bi' binèna. Sakèng lo' dhigâna santrè ka'ènto pas langsung èsanappellè ghuruna sè anyama Syekh Ahmad Ar-Rifai. Ketika èsanappellè ka'ènto sambil adhâbu dâ' ka bu' nyaèna, "Bu' Nyaè, ampon ghuru dân ghulâ jhâ' tokol, ghulâ lo' tèghâ manabi panjhennengngan nokola ghuru dân ghulâ, pon jhâ' tokol ghuru dân ghulâ, tapè dân ghulâ bhâi sè ètokol." Sakèng lo' tèghâna para rabu. Napa sè terjadi? Pas Syekh Ahmad Ar-Rifai ka'ènto akoto dâ' santrè ghi' bhuru, "Ella, Cong, dinah tang binè lèma' nokol sèngko'. Kakè tao, yâ, bahwa apa sè èkatèla' bi' kakè dâlem mimpèna roh, engko' èsiyappaghi istana neng è sowarghâ, èsiyappaghi kanè'matan-kanè'matan sowarghâ, arowa bi' engko' èkollè ghârâ-ghârâ apa? Kakè lo' tao, yâ, arowa kabbhi istana sè lowar biyasa neng è sowarghâ sè èkatèla' neng mimpèna kakè rowa, bi' engko' èkollè ghârâ-ghârâ engko' sabbhâr ngadhebbhi jhubâ'eng ahlakka tang binè," èkowa. Dhâddhi nèka noduwaghi para rabu, mon bâdâ orèng lakè' bisa sabbhâr ngadhebbhi binèna, insyaallah rèng lakè' ka'ènto bhâkal dhâddhi orèng lakè' sè molja è ajunanèpon Allah, kong-langkong èangka' dhâddhi waliyun min auliyaillah. Samoghâ dân ghulâ ajunan bisa sabbhâr ngadhep pasangan. Amin, Allahumma amin. Pon para bapa', èbhu hadirin sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mungkin saka'dinto sakonè' sè bisa bhâdhân kaulâ èsampayaghi. Walaupun ka'ènto bânnya' ghâjâ'eng, samoghâ ka'ènto abhâkta amanfaat barokah, khusus dâ' ka mantan sè kaduwâ, umum dâ' ka dân ghulâ ajunan. Akhèr pamator, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng adu'a dhimèn. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al hadzal 'aqda bainal 'arusyain 'aqdan mubarakan ma'suma, wa la taj'al bainahuma furqatan wa firaran wa khisama, waqfihima mu'natad dunya wal akhirah. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa, wa allif bainahuma kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha, wa allif bainahuma kama allafta baina Ibrahim wa Sarah wa Hajar, wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Aisyah ar-Ridha wa jami'i ummahatil mu'minin, warzuqhuma auladan salihin wa arzaqan wasi'in. Allahumma barik lana fi umrina, wa barik lana fi rizqina, wa barik lana fi ahlina wa dzurriyyatina, wa barik lana fi ma a'taitana, wa hafadzhum wa la tadurrhum, wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatana wa tullabana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlit tuqa wa ahlil Qur'an minal ulama'il amilin, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa ahlis su'i wa ahlid dair. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bisirril Fatihah. Bulâ andi' lakè, moghâ terros judhu bân pastè èkabhântal patè. Atè bulâ parcajâ, mangkèn bâdâ bhunten talpatè. Bungkassè la ondhung, jhâ' panggu' tako' potong, atè la karè kadhung, bân bâkto èkakerrong. Tadâ' ojhân bân angèn, ro-moro pas aobâ, dhikasè èkasennengngin, pon ta' enga' lambâ'. Mon lakar bâdâ orèng sè laèn, ngocapa jujur, bulâ tettep sè ondur. Tarèsna bulâ dhâddhi kapadâna marghâ tana. Dhân rajâ cintana jhân sakè' atè rassana. Bulâ nèka pon la ta' kowat nahan sakè' atè. Ta' langkong bulâ saporana nyo'on pamarè. Bungkassè la ondhung, jhâ' panggu' tako' potong, atè la karè kadhung, bân bâkto èkakerrong. sè ngasennengngè, bânnè raddhin bân bâddhâ', tapè raddhin alami, lakar dhika alami. Robâna dhika ta' jhubâ' bân ta' raddhin, tapè bilâ èabâs dhika ta' nobughi. Palèrè aghâbây ta' nyèddhâ tèdung, ta' temmo saarè atè bulâ kerrong. È atè rassana coma dhika sèttong. Pèpè-pèpè kalompang, bibir cerruk salonè, mèsem madu rang-korang, aghâbâyân ngerrongè, kolè'na celleng seddhâ', bânnya' sè ngasennengngè, bânnè raddhin bân bâddhâ', tapè raddhin alami, lakar dhika alami. Robâna dhika ta' jhubâ' bân ta' raddhin, tapè bilâ èabâs dhika ta' nobughi. Palèrè aghâbây ta' nyèddhâ tèdung, ta' temmo saarè atè bulâ kerrong. È atè rassana coma dhika sèttong. Pèpè-pèpè kalompang, bibir cerruk salonè, mèsem madu rang-korang, aghâbâyân ngerrongè, kolè'na celleng seddhâ', bânnya' sè